Chì sarebbe la mio vita? Oh, la mio capelli onda! Cumu? In tutti i capelli onda! In tuttu ti t'hè cumpita! Dunque, mo passate voi, chì farebbe la mio vita? Oh, chì mi calda, mi calda. Ti piace? Ah, mi piace. Cumu canta, allora, ma ti và bè, nò? Sì. Mi piace assai quandu tù canti, eiu sò felice cù tè. Ah, bon? Sò tranquilla. Eiu di nò, eh. Tè, ascoltami, ma chì nò? Aghju dettu, u padrone. Ah, sai, eiu t'aghju sempre a fame. Sì, ma tù t'hai sempre a fame, eh? Allora, ma perchè chì tù veni sempre cù mè, allora? Ah, mi piace, mi piace. Eiu sò sempre solu, tù mi lasci sempre solu, allora eiu bevu. Ma nò, ma Ghjuacchì, sò quì cù tè, allora, ma chì ti dici chì tù sì? Mi tocca più, hai capitu? Lasciami stà. Oh, ma sì sempre in traccia di dà a manu cusì, allora, vedi chì sò in traccia di corre. Canta una canzone, canta. Brunetta, dacci curagiu. Mi ci vole curagiu cù tè, oh. Chì t'aghju da apre lu cantu. Tuttu cantu, Ghjuacchì. Li scherzi chì tù m'hai fattu, contami ora gattu. Ma sincera cum'è mè, ùn ne truverai un altru. Aspetta, chì veni à dì? Chì veni à dì, o Ghjuacchì? T'aghju fattu scherzi, ùn t'aghju micca fattu scherzi. È m'hai fattu scherzi. È cosa t'aghju fattu? Ma sai tù, eh? Cumu sò? Po tù sì bella allora, eh? Cosa bella, eh? Cosa bella, sì. Possu corre cù tè? È cumu la corri cù mè? Cumu la corri cù mè? Allora, eh? Oh, mio amore. Oh, Madonna, Ghjuacchì! Appena, appena, via, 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 oh, ma cunnosci sta canzone? Quale? Ghjuvan Filippu era in piazza, chì pienghjia è si urtuliava, a signora li dumandò: ma chì hai, o Ghjuvan Filì? Signore, s'è tù vulessi, in casa eiu mi ne entrevi, a signora li rispundì, cacciami, o Ghjuvan Filì. A signora li rispundì, cacciami, o Ghjuvan Filì. Oh, sì putricu, sì putricu, eh. Ùn pensate chì t'affari, nò, ùn pensate chì t'affari. Ùn avete più in capu, è t'affari. Nò, nò, ùn ci hè micca da cunsente, eh. È perchè? È perchè sò stanca eiu. Oh, tù sì sempre stanca, tù fai pensà chì tù sì stanca. Ma chì voli? Facciu l'ortu, facciu i bucati di pani, facciu da magnà, cosu. Tù magni, ùn fai micca magnà, tù magni. Magni, sì, ci hè à magnà pà campà, Ghjuacchì. Ah, ma ci dicu, ti facciu da magnà un bellu tianu, cusì, cusì, eh? Mi piace, ma bò. È allora? Ti và bè, Ghjuacchì? Emu da andà à a fiera di u casgiu, inseme. S'è tù voli. Andaremu, eh? Dimmi, ma ti và bè, ti dicu da vene in paese? Sì. In mancu paese. Ma chì dipoi chì sì falatu in cità tù, ùn fai chè andà à a fiera, à clic, à clic, à clic. Ma u to clic, l'aghju messu in a stanza, ma... Oh, ma chì? Nò, ci hè a to chitarra, s'è tù voli. Ah. Vuoi a to chitarra? Allora, Ghjuacchì, canta. Aspetta, chì canta, nò? Aspetta una seconda, nò? Uè, dipoi chì tù mi sì nervosu, ti dicu, sì troppu nervosu. Lasciami cantà, oh. Canta, canta, Ghjuacchì, canta. Ùn ci hè chè puru tù, ùn hè destinu. M'incaminava solu à l'acqua fresca. Cusì chì m'hà buttatu, ma chì cosa? Cù l'ombra di la luna ben vicina, in manu tenendu la mia giarretta. Beata funtanella di San Petru, è l'acqua fresca senza sole. Ma ti ricordi chì a funtana di San Petru in paese, ti ricordi? Quandu andava à a funtana, tù mi cunsigliavi sempre. È tù a funtana di Ghjuacchinu? Iè, ma a funtana di Ghjuacchinu hè secca, oh. Hè secca. Hè secca a funtana di Ghjuacchinu. Oh, micca secca. Cumu ùn hè micca secca? Oh, fà casu à tè, mì. Madonna. Ah, t'aghju mustratu a funtanella di Ghjuacchinu hè secca. Ma tù cosa hai fattu? Aspetta. Sta calmu. Aspetta. Oh, Madonna. Ghjuacchì, Ghjuacchì, sta calmu, ti